Sahabat Lis, ini Bunda rebus air ya untuk ngerebus mie ayam. Ini dia Bunda punya mie ayam 3 gulung ya. Ini Bunda rebus, di airnya udah Bunda kasih minyak sayur ya. Nah ini udah siap, Bunda masukin sahabat Lis ya. Gulungan ke-1, gulungan kedua, dan gulungan ketiga semua Bunda masukin. Cuman yang ketiganya Bunda di belakang layar kalau nggak salah masukinnya sahabat Lilis. Nah ini. Tapi Bunda masak mie ayam ini bukan ciri mie ayam ya, tapi Bunda masaknya pakai bumbu balado sahabat Lilis. Maaf sahabat Lilis, nah ini ada lihat ya. Tadi rencananya mau Bunda simpan yang sisa satu lagi, tapi ternyata Bunda rasa nggak cukup. Jadi akhirnya Bunda rebus lagi jadiin satu. Jadi semuanya sudah Bunda masak sahabat Lilis ya. Sudah Bunda masak ini sahabat Lilis, sudah mulai lunak. Aduk. Nah, terus Bunda angkat sahabat Lilis ya. Ini. Dan langsung Bunda masak di sebelahnya sahabat Lis ya. Ini dia. Nah, masak bumbu balado ya. Waktu pertama goreng-goreng bumbunya, rebus sayurannya, Bunda nggak perlihatkan sama sahabatnya. Terlalu ribet sahabat Lis, mohon maaf ya. Nah ini udah Bunda aduk-aduk. Ini bumbu balado, ternyata dimasak balado enak juga sahabat Lis mie ayamnya. Nah, sahabat Lis, toppingnya tadi bukan ayam ya. Bunda toppingnya pakai telur rebus. Ada yang telur rebus, ada yang telur dadar. Nah, yang Bunda pakai telur rebus setengah matang. Nih tampilannya sahabat Lis. Endulita labamba enak semuanya. Ke sahabat Lis juga kita mukbang bareng. Ini dia penampilannya di atas meja. Nih di studio udah rekaman. Yuk sahabat Lis, kita mukbang bareng. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Lis, yuk kita mukbang bareng. Ini Bunda punya mie ayam ya, yang Bunda masak tadi. Tapi ayamnya lagi lepas, adanya telur dan mie pangsit. Sebetulnya ini ya mie ayam, tapi Bunda bumbu balado. Seperti apa rasanya? Yuk sahabat Lis, kita nikmati bersama. Oke sahabat Lis, sebelumnya kita baca doa dulu. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Seperti biasa Bunda minum dulu ya. Seger. Ada sawinya, tapi Bunda nggak pakai toge. Diceker pelupa. Sebenarnya seperti biasa suap pertama buat kalian.
Licin. Nah. Larat yang dohor. Licin.
Alhamdulillah. Sahabat, terima kasih yang sudah menonton video Bunda dari awal sampai akhir. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Klik notifikasinya. Bunda doakan semoga kalian semua dalam keadaan sehat, dimudahkan rezekinya, dimudahkan segala urusannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.